हेलो गाइज, भोलि हुन गइरहेको इङ्ग्लिस इक्जामको लागि हामी क्लास 12 एनएबीको इङ्ग्लिस इक्जामको लागि अहिले मोडल क्वेसन र त्यसको सोल्युसन पढ्नेछौँ। यसमा हामी पढ्न सक्छौँ एसे छ, ग्रामर छ, सिन अनसिन प्यासेज छ, फ्री राइटिङ छ र लिट्रेचर सेक्सनमा भएको हाम्रो जति पनि क्वेसनहरू छ सब क्वेसनको सोल्युसन छ। सो यति पढ्दाखेरि हाम्रो आइडिया भइहाल्छ कुन क्वेसनको सोल्युसन के लेख्ने हो, कति लेख्ने हो र कति मार्क्सको कुनबाट आउँछ त्यो पुरै आइडिया भइहाल्छ। लास्ट मिनटको लागि हो, सो यो पढेर नै जानु होला तपाईँहरू इक्जाम दिनको लागि। सो फर्स्टमा हेरौँ, हाम्रो 2081 सालको क्वेसन हो, यो पास्ट इयर क्वेसन हो। यसमा छ फर्स्टमा हाम्रो रिड द फलोइङ टेक्स्ट एन्ड डु द टास्क द्याट फलो। फुल मार्क्स हाम्रो 75 हुन्छ र पास मार्क्स 75 अनुसार हुन्छ। सो अब यहाँ हाम्रो छ फर्स्टमा अनसिन प्यासेज हुन्छ एउटा, जुन कि प्यासेज यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ हाम्रो 2081 सालमा सोधेको थियो। सो यो प्यासेज पढ्नु होला पहिला। यति प्यासेज छ र अर्को पनि छ, यतिसम्म प्यासेज छ। पहिला यो प्यासेजमा दिएको हुन्छ हाम्रो जति पनि क्लुहरू हुन्छ यो प्यासेजमा दिएको हुन्छ। अनि प्यासेजबाट अब फर्स्टको क्वेसन हेरौँ। Complete the following sentences using the appropriate word highlighted in the text. Two of them are not necessary. हामीलाई जुन प्यासेज दिएको छ यो प्यासेजमा हाइलाइटेड वर्डहरू छ, जस्तै यहाँ रस्ट छ, त्यस्तै अर्को यहाँ ट्रिप छ, ट्रेल छ, त्यस्तै अर्को यहाँ पहुँच छ, डेन्जरस छ, लोड छ, त्यस्तै वर्डहरू हाइलाइट गरिएको छ। र हाम्रो क्वेसन छ फर्स्टमा, व्हाइल यु आर इन पोखरा टेक अ डट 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 टु धामपस। सो यहाँ के हुन्छ डट डट डटमा? सो हामीलाई पहिला पढ्नुपर्ने हुन्छ, पुरै प्याराग्राफ पढ्नुपर्ने हुन्छ, जुन प्यासेज दिएको हुन्छ त्यो प्यासेज पढ्नुपर्ने हुन्छ र त्यो पढेर हामीले यहाँ एन्सर दिनुपर्ने हुन्छ। सो मैले यो पढेको छु र अब एन्सरमा हामीलाई पहिला यहाँ डट डट डटको ठाउँमा ट्रिप हुन्छ। सो फर्स्टको एन्सर हो ट्रिप। फर्स्टमा हामी ट्रिप लेख्छौँ। त्यस्तै छ सेकेन्ड क्वेसन, रनिङ अवे वाज लेस देन पार्टिसिपेटिङ इन रिभोल्युसन बट इट वाज स्टिल अ रिस्क। सो यहाँ हुन्छ डेन्जरस, यहाँ डेन्जरस हाम्रो दिएको छ, हाइलाइटेड गरेको छ। त्यस्तै छ डोन्ट वरी यु विल फाइन्ड द होटल इजिली इट इज वेल अफ द, यहाँ ट्रेल हुन्छ। सो यहाँ ट्रेल दिनुपर्ने हुन्छ। त्यस्तै छ एट द एन्ड अफ द क्लास द टिचर यहाँ स्विच हुन्छ, स्विच आउट अफ द क्लास। त्यस्तै छ यु क्यान सी इनसाइड अफ द बक्स देयर इज अ स्मल डट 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 कन्टेनिङ 5 मार्बल्स। सो यहाँ पाउच हुन्छ, जुन कि यहाँ माथि छ हाइलाइट गरेको पाउच। त्यस्तै अर्को क्वेसन छ, रिड द टेक्स्ट एगेन एन्ड राइट ट्रु इफ द स्टेटमेन्ट्स एग्री विथ द इन्फर्मेसन गिभेन इन द टेक्स्ट, फल्स इफ द स्टेटमेन्ट कन्ट्राडिक्ट द इन्फर्मेसन गिभेन इन द टेक्स्ट, नट गिभेन इफ देयर इज नो इन्फर्मेसन इन द टेक्स्ट। यसमा भन्दैछ कि इफ ट्रु त्यस्तो अवस्थामा लेख्नु जति बेला त्यो सेन्टेन्स जुन स्टेटमेन्ट छ त्यो प्यासेजमा दिएको हुन्छ र राइट हुन्छ। फल्स यति बेला जति बेला प्यासेजमा दिएको छैन, भनेको दिएको छ तर त्यो जुन इन्फर्मेसन छ त्यो रङ छ। र नट गिभेन भनेको त्यति बेला जति बेला जुन प्यासेज छ प्यासेजमा त्यो इन्फर्मेसन दिएकै छैन त्यति बेला नट गिभेन। सो यति पढेर हामीलाई यो लेख्नुपर्ने हुन्छ ट्रु फल्स। अब त्यस्तै अर्को हेरौँ, सी नम्बरमा एन्सर द फलोइङ क्वेसन, वेन वाज गोल्ड फाउन्ड इन क्यालिफोर्निया। सो यसको एन्सर हेरौँ। वेन वाज द गोल्ड फाउन्ड इन क्यालिफोर्निया। सो यसमा एन्सर प्यासेजमै हुन्छ, गोल्ड वाज फाउन्ड इन क्यालिफोर्निया इन 1848, जुन कि प्यासेजमा दिएको छ, यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ।
इन 1848 गोल्ड वाज फाउन्ड इन क्यालिफोर्निया। सो यो 1848 हाम्रो एन्सर भयो। यसै गरी हामीलाई खोज्नुपर्ने हुन्छ यसमा, र जुन नम्बरको डेटको टाइपमा हुन्छ, सो डेटलाई पहिला हामी फोकस गर्नुपर्ने हुन्छ प्यासेजमा। त्यस्तै छ अर्को, हाउ वुड पिपुल सेन्ड न्युज इन 1860? पिपुल वुड युज द पोनी एक्सप्रेस विच डेलिभर्ड मेसेज एक्रस लङ डिस्टेन्स क्विकली युजिङ हर्स राइडर्स। अब पोनी एक्सप्रेस यहाँ एन्सरमा दिएकै छ, हामीलाई खोज्नु पर्ने हुन्छ। यहाँ छ, द पोनी एक्सप्रेस ह्याड 184 stations along the trail and it is used to स्मेल पस विथ हिम स्टेसन। यसमा खोज्नुपर्ने हुन्छ हामीलाई प्यासेजमा, जहाँ एन्सर भेटिन्छ त्यो एन्सर हुन्छ। सो अर्को हेरौँ, हु डज दे रिफर टु सिक्स्थ प्याराग्राफ। अब सिक्स्थ प्याराग्राफमा दे भनेको को हो? सो दे रिफर टु द पोनी एक्सप्रेस राइडर्स। अब जसले पोनी एक्सप्रेसलाई राइड गर्दैछ त्यसलाई यसले रिफर गर्दैछ दे भनेको। त्यस्तै छ, वाइ डज द अथर मेन्सन नेटिभ अमेरिकन्स। नेटिभ अमेरिकन्स किन मेन्सन गरेको छ अथरले? सो एन्सर छ, टु सो द डेन्जर एन्ड डिफिकल्टी अफ द जर्नी। सो यसमा डेन्जर र डिफिकल्टी दर्शाउनका लागि नेटिभ अमेरिकन्स युज गरेको छ। त्यस्तै छ, कन्क्लुजन फ्रम द लास्ट प्याराग्राफ। अब लास्ट प्याराग्राफमा के कन्क्लुजन छ? त्यसको छ, द पोनी एक्सप्रेस was important but short-lived and it was replaced by faster technology telegraph but its legacy remains memorable। यसको लेगेसी मेमोरेबल थियो, त्यही भएर यो इम्पोर्टेन्ट रहेछ। त्यस्तै यसमा क्वेसन एन्सर छ, हाउ डिड द भिजिटर्स इरिटेट द ओल्ड म्यान। यो हाम्रो अ भेरी ओल्ड म्यान विथ एन इनर्मस विङ्सबाट छ, जुन कि एउटा क्वेसन 2 मार्क्सको छ। सो अब यसको एन्सर यो हाम्रो लिटरेचर सेक्सनबाट रहेको छ। सो यसको एन्सर हेरौँ, द भिजिटर्स इरिटेटेड द ओल्ड म्यान बाई ट्रिटिङ हिम एज एन अब्जेक्ट अफ इन्टरटेनमेन्ट रादर देन अ ह्युमन बिइङ। दे ग्यादर्ड एराउन्ड हिम, स्टेयर्ड, लाफ्ड एन्ड इभन थ्रू थिङ्स एट हिम टु test his reaction. Instead of helping him, they expected miracles and mocked his weakness. Their behavior shows human cruelty and curiosity towards the unknown. The old man suffered silently, highlightly now how people often lack compassion for those who are different or helpless। यो हाम्रो एन्सर भयो फर्स्टको। त्यस्तै छ, यसमा क्वेसन बी नम्बरको क्वेसन छ, वाट वेयर द चिल्ड्रेन डुइङ ड्युरिङ द सनसेट। यो अ डेको हो। सनसेट भइसकेपछि चिल्ड्रेनहरू के गर्थ्यो? यसमा एउटा अरमा पनि क्वेसन छ, अरमा छ, वाइ डिड द ओल्ड गार्ड्स ग्रो डेस्परेट। यो भनेको आई वाज माई अन रुटको हो। सो दुइटै हेरौँ, दुइटैको एन्सर, ड्युरिङ सनसेट द चिल्ड्रेन वाज joyfully engaged in outdoor activities. They played freely, ran around and enjoyed the beauty of nature without any restrictions. This moment symbolizes their innocence and natural happiness. It contrasted sharply with the rigid discipline of school life they experienced earlier. The sunset scene reflected freedom, peace and the beauty of childhood, showing how children feel most alive when they are allowed to explore and enjoy life naturally। त्यस्तै अब अरूमा चाहिँ एउटा क्वेसन, आई वाज माई अन रुटको, कि गार्ड कसरी डिस्पाइट ग्रो गर्यो? द ओल्ड गार्ड्स ग्रो डिस्पाइट बिकज दे रियलाइज दे वेयर लुजिङ control over the speaker. She had begun to assert her independence and refused to follow imposed restrictions. Her determination to find her own path challenged their authority. As she broke free from traditional expectations, the guards felt threatened and helpless. Their desperation symbolizes society's resistance to
change, especially when individuals change established norms and choose a freedom over obedience. So यो भयो आवाजमा अन रुटको। अनि त्यस्तै छ अर्को क्वेसन। अर्को क्वेसनमा छ स्टेट द रिलेसनशिप बिट्विन द फादर एन्ड द चिल्ड्रेन। यो फेसिङ डेथ च्याप्टरको हो। सो फादर र चिल्ड्रेनको बिचको रिलेसनमा यहाँ छ द रिलेसन बिट्विन द फादर एन्ड हिज चिल्ड्रेन इज डिपली केयरिङ एन्ड प्रोटेक्टिभ। केयरिङ हुन्छ र प्रोटेक्टिभ हुन्छ। इभन इन अ लाइफ थ्रेटनिङ सिचुएसन द फादर रिमेन्स काम एन्ड कम्पोज्ड टु प्रिभेन्ट हिज चाइल्ड फ्रम प्यानिकिङ। यस्तो लाइफ थ्रेटनिङ सिचुएसनमा पनि आफ्नो चिल्ड्रेनलाई प्यानिक हुनबाट जोगाउँछ। He prioritizes their safety and emotional well-being above his own fear. His actions shows love, responsibility and courage. यो लेख्नु पर्ने हुन्छ हामीले love, responsibility and courage. The children trust their father completely, which reflects a strong emotional bond. This relationship highlights the importance of parental strength and during times of crisis. त्यस्तै अर्को क्वेसन छ The essayist calls the readers around the world to puncture the hot air balloons inflated by their own tribes. What do you think is the reason behind humility को हो? त्यस्तै यसमा औरमा दुईटा औरमा क्वेसन आउँछ, एउटा बी नम्बरमा अनि अर्को डी नम्बरमा। Why is the universal declaration of human rights important to you? Human rights and the age of inequality को। अब यो दुईटै हेरौँ। The essayist urges people to puncture the hot air balloons of tribal pride because excessive pride in one's group leads to division and conflict. When people believe their culture, religion or nation is superior, they ignore the value of others. This creates misunderstanding and hostility. By promoting humility, the writer encourages mutual respect and global harmony. Accepting differences and reducing ego can help build a पिसफुल एन्ड कोअपरेटिभ वर्ल्ड। यो ह्युमिलिटीको भयो। अनि त्यस्तै अरूमा जुन ह्युमन राइटको क्वेसन थियो त्यो द युनिभर्सल डिक्लेरेसन अफ ह्युमन राइट इज इम्पोर्टेन्ट बिकज इट ग्यारेन्टिज बेसिक फ्रिडम्स, इक्वालिटी एन्ड डिग्निटी फर अल इन्डिभिजुअल्स। इन अ वर्ल्ड मार्क्ड बाई इनइक्वालिटी, इट सर्व्स एज अ मोरल गाइड टु प्रोटेक्ट पिपल फ्रम इन्जस्टिस एन्ड डिस्क्रिमिनेसन. It ensures rights such as freedom, education and security. For individuals, it provides hope and protection, making it a powerful tool for promoting fairness, justice and respect in society. त्यस्तै अर्को क्वेसन छ In your opinion, what should the treasure hunters have done to success in their venture of treasure hunt? यो treasure in the forest को हो। यसको हेरौँ। The treasure hunters could have succeeded if they had shown patience. यदि उनीहरूले पेसेन्स देखाएको भए उनीहरूले सक्सेस पाउँथ्यौँ। टिमवर्क भएको भए हुन्थ्यो, केयरफुल अब्जर्भेसन गरेको भए हुन्थ्यो। Instead of acting impulsively, they should have followed clues thoughtfully and respected the natural environment. Their failure results from the haste and lack of proper planning. By working together, thinking logically and staying determined, they could have increased their chances of success. The story suggests that success required wisdom, cooperation and persistence rather than more excitement. यो भनेको टिजर इन द फरेस्टको हो। अब अर्को लङ क्वेसन हेरौँ। यो 2 मार्क्सको क्वेसन थियो इच। लङ क्वेसनमा छ बिफोर सी रिचेज द हाउस, गभर्नर ह्याड लाइटेड अ फ्रेस सिगार एन्ड इन्डेड हिज एपोस्ट्रोफ टु द नाइट. डज दिस एक्सप्रेसन इन्डिकेटेड अ पोसिबल कन्फ्लिक्ट द्याट वेन्ट इन गभर्नर्स माइन्ड? एक्सप्लेन योर भ्यू. जुन रेस्पेक्टेबल वुमेन छ त्यसमा जुन गभर्नर छ र मिसेस बरोडा छ उनीहरूको दुईटैको जुन फिलिङ्स छ त्यसको बारेमा छ। अब हेरौँ त्यसको एन्सर।
Yes, the expression suggests a possible inner conflict in Governel's mind. Governelको माइन्डमा पनि केही चलिरहेको थियो. When he lights a fresh cigar and ends his apostrophe to the night, it reflects a moment of quiet reflection and emotional restraint. Governel appears calm and composed externally, but this action hints at deeper thoughts and feelings. He is aware of Mrs. Baroda's unusual behavior and the emotional tension between them, yet he chooses not to act on it. This shows that Governel is a thoughtful and self-controlled person. He avoids creating complication despite seeing Mrs. Baroda's attraction or confusion. His calmness contrasts with Mrs. Baroda's inner turmoil as she struggles to understand her own feelings toward him. While she feels disturbed and restless, Governel remains distant and respectful, maintaining social values, boundaries. The apostrophe to the night suggests that he may have been expressing thoughts or emotions privately, possibly about life, relationships, or the situation itself. Ending it indicates that he has come to a conclusion to remain detached and not interfere. Therefore, this moment reflects a subtle psychological conflict. Governel may feel something but chooses discipline over impulse. His behavior highlights them themes of restraint, respectability, and unspoken emotions. The story shows how individuals often hide their true feelings to maintain social norms and personal dignity. This quiet conflict adds depth to his character and emphasizes the emotional complexity of human relationship. अब यसमा गभर्नेलले आफ्नो फिलिङ्सलाई आफै भित्र राख्यो र मिसेस ब्यारोडालाई कन्फ्युजन र आफूप्रति एट्र्याक्ट गर्नका लागि आफ्नो केही पनि त्यो कन्फ्लिक्ट गरेन, आफ्नो कुनै पनि व्यवहार देखाइन उप्रति र आफ्नो डिग्निटी आफै मेन्टेन गर्यो, त्यो भन्दैछ। अब त्यस्तै छ अर्को क्वेसन। The play depicts the social pictures where the king's pet gets extra care and the people are neglected. Explain the social satire with reference to this example. The Bull. The Bull chapter को र यसको एन्सर The play The Bull presents a sharp social satire by highlighting the misplaced priorities of those in power. The king's pet bull receives excessive care, attention, and resources, while the common people suffer from neglect and hardship. This contrast exposes the injustice and irresponsibility of the ruling class. अब जुन बुल थियो त्यसले नर्मल मान्छेभन्दा धेरै नै एटेन्सन र रिसोर्सेसहरू पाइरहेको थियो, जहाँ कि कमन पिपलले हार्डसिप र नेग्लेक्ट सफर गर्दै थियो। त्यस्तै through this example, the playwright criticizes leaders who focus more on personal interest than public welfare. The bull becomes a symbol of luxury and unnecessary importance, while the people represents the ignored majority. Despite their needs, the citizens are not given proper attention, showing how power can lead to selfishness and corruption. Overall, the play uses humanity, humor, and irony to deliver a serious message about inequality and poor governance. It warns against leaders who misuse power and ignore their responsibility. By presenting such as situations, the playwright encourages the audience to question authority and demand fairness. The satire effectively exposes social problems and promote awareness about justice and good leadership. त्यस्तै अर्को क्वेसन छ। Evaluate the lesson Lucian learned from his latest visit to his old home. My old home बाट छ।
यसको माई ओल्ड होमको एन्सर यो फेरि 5 मार्क्सको छ, सो राम्ररी पढ्नुपर्ने हुन्छ। तपाईहरु रोकेर पनि पढ्नु होला। In my old home, Lucian learns profound and emotional lessons about the passage of time and the harsh realities of society. When he returns to his childhood home, he expects to relive happy memories. However, he is disappointed to find that everything has changed. The place feels unfamiliar, and the warmth he once associated with it is gone. One of the most painful realizations comes from his meeting with Runtu, his childhood friend. As children, they shared a close and joyful bond, but now Runtu behaves formally and respectfully, addressing him a superior. This change reflects the impact of social class difference and economic hardship. It shows how society creates barriers between people, even those who were once equal. Lucian understood that his memories were idealized and cannot be recreated. The past exists only in memory, not in reality. Also realizes that people are shaped by their circumstances and life's struggle can change relationships. Despite this sadness, Lucian develops a sense of hope. He believes that future generations can create a better world if they overcome social divisions. The story teaches that while the past cannot be restored, awareness of reality can inspire changes. His visit becomes a journey of understanding, moving from nostalgia to acceptance and hope for the future. त्यस्तै एउटा हामीलाई चार्ट दिन्छ, बार चार्ट। यसलाई बार डायग्रामलाई हामीले इलिस्ट्रेट गर्न मान्छ। सो यो आफैले गर्नुपर्ने हुन्छ, वा त्यसको सट्टामा हामीलाई लेटर टु द एडिटर, लेटर टु द फ्रेन्ड केही पनि सोध्न सक्छ, जब एप्लिकेसन केही सोध्न सकिन्छ। यो म अर्को भिडियोमा दिन्छु, यो आफैले पनि पढ्न सक्नुहुन्छ। यो नर्मल छ, केही पनि छैन त्यसमा। अब युकेमा के छ कस्तो छ, पर्सेन्टेज अफ वुमेन गोइङ इन्टु हायर एजुकेसन इन 5 कन्ट्रिज। सो यहाँ 5वटा कन्ट्री छ, युके, युएसए, अस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया, फ्रान्स। यो 1980 को डाटा भनेको ब्ल्याकमा छ र 2015 को डाटा भनेको व्हाइटमा छ। सो यसलाई हामीले इलिस्ट्रेट गर्नुपर्ने हुन्छ, यो भइहाल्छ, आफैले गर्दा हुन्छ। अब 5 नम्बर छ, यु आर Manjit Sharma, coordinator of your school literacy club. You are deeply concerned about adult literacy in slums and villages. On behalf of your club, write a letter in about 180 words to the editor of a national daily, highlighting the causes and consequences of this issue. अब तपाईँ यदि मन्जित शर्मा हुनुहुन्छ, कोअर्डिनेटर अफ स्कुल लिटरेसी, तपाईँ आफ्नो स्कुल लिटरेसी क्लबको कोअर्डिनेटर हुनुहुन्छ, सो तपाईँले एउटा लेटर टु द एडिटर अफ नेसनल डेली न्युजपेपरको एडिटरलाई लेख्नुपर्ने हुन्छ। यसमा कजेस र कन्सिक्वेन्सेस लेख्नुपर्ने हुन्छ। सो यसको हेरौँ। पहिला हामीलाई डियर एडिटर सब्जेक्ट लेख्नुपर्ने हुन्छ। सो सब्जेक्टमा राइजिङ कन्सर्न अफ जे तपाईँको सब्जेक्ट छ त्यो लेख्नु होला। त्यहाँ फरक दिन सकिन्छ। यहाँ हामीलाई दिएको छ राइजिङ कन्सर्न अफ एडल्ट लिटरेसी इन स्लम्स एन्ड भिलेजेस। सो हामीले यही सब्जेक्टमा लेख्छौँ। I am Manjit Sharma, coordinator of the school literacy club, writing to express deep concern over the alarming rate of adult literacy in slums and rural areas. Despite educational advancements, a large section of society remains deprived of basic literacy skills. The major causes includes poverty, lack of access of schools, child labor, and low awareness about the importance of education. Many individuals are forced to work from an early age, leaving no opportunity for schooling. Social neglect and insufficient government outreach programs further worsen this situation. The consequences are serious. Illiteracy leads to unemployment, exploitation, poor health, awareness, and inability to participate effectively in society. It also shows national development as an
as an uneducated population cannot contribute fully to economic growth. Therefore, I urge the authorities to take immediate steps such as organizing adult education programs, awareness campaigns and community-based learning centers. Collective efforts from the government and society are essential to eliminate literacy. अब लास्टमा हामीलाई लेख्नुपर्ने हुन्छ योर सिन्सियरली मन्जित शर्मा कोअर्डिनेटर स्कुल लिटरेसी क्लब, हाम्रो जुन संस्था हुन्छ त्यसको नाम लेख्नुपर्ने हुन्छ। सो अर्को चाहिँ एउटा एसे छ, यो एसे के को छ, some say that parents should encourage their children to take part in organized group activities in their spare time. Others say that it is important for children to enjoy the activities they like individually. What do you think? Now write an essay in 300 words. अब तपाईँ आफ्नो तर्क दिनुहोस्, त्यसको लागि लेख्नुपर्ने हुन्छ। सो यसमा हामी लेख्न सक्छौँ Children's development depends greatly on how they spend their free time. Some believes that organized group activities are essential, while others argued that children should enjoy individual activities. In my opinion, both are important, but a balance between the two is necessary. दुईटै हुनु पर्यो। अब आफ्नो ओपिनियन दिनुपर्ने हुन्छ यसमा। So group activities such as sports, debates and clubs help children develop social skills. They learn teamwork, cooperation, leadership and communication. These experiences prepare them for real life situations where interaction with others is necessary. Moreover, group activities promote disciplines and a sense of responsibility. On the other hand, individual activities like reading, painting or playing musical instrument allows children to explore their personal interests. These activities encourage creativity, independence and self-confidence. When children spend time alone, they think up for themselves and develop problem-solving skills. However, focusing on one type of activity may limit overall development. Children involved only in group activities may struggle with independence, while those engaged only in individual activities may lack social skills. Therefore, parents should guide their children to participate in both types of activities. A balanced approach ensures that children grow into well-rounded individuals capable of both teamwork and independent thinking. अब लास्टमा हेरौँ यहाँ छ 6 नम्बरको 300 मा भइसक्यो। 7 नम्बरमा do as instructed in the bracket and rewrite the complete sentences. यसमा छ the assignment looked easy. Identify adjective in this sentence. अब adjective यसमा हुन्छ easy adjective हो। adjective जसले noun लाई describe गर्छ। सो यो looked भनेको यसले easy ले adjective noun लाई describe गर्छ। सो यहाँ easy हुन्छ। त्यस्तै छ the findings will lead by, for, to, in future research on the topic. Choose the correct preposition to complete the sentences. So यसमा right answer हुन्छ to हुन्छ। the findings will lead to future research on the topic. त्यस्तै छ neither my mother nor my sisters ... coming to visit me this summer. Choose the correct verb forms to complete the sentence. यहाँ is, are, has been, have been छ। यसमा right answer हुन्छ are, किनभने my mother or my sister दुईटा छ, सो are हुन्छ। त्यस्तै छ you have just had a huge breakfast. You ... be hungry anymore. May not, want, can't, needn't. So यसको right answer हुन्छ can't. You have just had a huge breakfast. You can't be hungry anymore. तुरुन्तै खाना खाएर फेरि हङ्ग्री हुन हुँदैन त्यस्तो भनेको छ।
त्यस्तै छ ई नम्बरमा टु हेल्प मी calm down, the teacher advised me to pot several cabbages in the room where I practice. Identify which bolded verb form is incorrectly written and correct it. यसमा छ यहाँ प्र्याक्टिस छ, प्र्याक्टिसको स्पेलिङ हुन्छ PRACTICE र यहाँ एसी छ, यसको राइट एन्सर हुन्छ PRACTICE। सो यहाँ स्पेलिङमा पनि हुन्छ, सो यहाँ प्र्याक्टिस हुन्छ लास्टको। अब एफ नम्बरमा हेरौँ। इफ यु आर लस्ट इन अ स्नो स्टर्म इट्स बेस्ट अ होल एन्ड सिट इन द अन्टिल इट स्टप सोइङ fill in the blanks choosing appropriate infinitive or grunt to complete the sentence. So इसको options are dig, digging, to dig, to have been digging. So इसको right answer हुन्छ to dig. Your right answer हुन्छ to dig. If you are lost in snowstorm, it's best to dig a hole and sit in it until it stops snowing. Your right answer हुन्छ। त्यस्तै छ she left the clothes out. It was raining. Combine the pair of sentence using appropriate connective. So यहाँ combine गर्नको लागि हामीले एउटा appropriate connective चाहियो। So हामी यहाँ use गर्छौँ although. She left the clothes out although it was raining. Although हामी use गर्न सक्छौँ। त्यस्तै छ एच नम्बरमा there is someone at the door. He went to speak to George. Join the pair of sentence use appropriate relative pronoun. Pronoun मा हामी के यूज गर्न सक्छौँ यहाँ there is someone at the door. he छ भने यहाँ pronoun को लागि हामी यहाँ who यूज गर्न सक्छौँ। there is someone at the door who wants to speak to George. त्यस्तै छ आई नम्बरमा after a complete examination the patient ... home. अब आर सेन्ट, वेयर सेन्ट, वाज सेन्ट, बी सेन्ट। सो यहाँ एन्सर हुन्छ सिङ्गुलर सब्जेक्ट छ पेसेन्ट, सो पास्ट पेसिभमा सिङ्गुलर हुन्छ, सो यसको वाज सेन्ट हुन्छ पास्ट पेसिभमा। सो यसको राइट एन्सर हुन्छ वाज सेन्ट। आफ्टर अ कम्प्लिट एक्जामिनेसन द पेसेन्ट वाज सेन्ट होम। त्यही हुन्छ। त्यस्तै छ सी आस्क्ड ह्याभ यु सिन दिस फिल्म। रिपोर्टेड स्पिचमा चेन्ज गर्न भन्छ। सो यहाँ वन्डर पनि एड गर्न भन्छ। सो यसको राइट एन्सर हुन्छ सी वन्डर्ड, यहाँ लेखिदिँदैछ सी वन्डर्ड इफ आई ह्याड सिन द्याट फिल्म। इफ आई ह्याड seen this film। यो राइट एन्सर हुन्छ। त्यस्तै छ 8 नम्बरमा चुज एन्ड कपी द करेक्ट अल्टरनेटिभ्स। सो चुज एन्ड कपी विच अफ द फलोइङ वर्ड्स हेज अ डिफ्रेन्ट फाइनल कन्सोनेन्ट साउन्ड। सो यसमा फर्स्टमा छ आइज, राइज, प्राइस, डाइज। सो यसमा आइजमा लास्टमा इज छ, राइजमा इज छ, प्राइसमा स आयो, डाइजमा ज आयो लास्टमा। यो तिनटैमा लास्टमा ज उच्चारण हुन्छ र प्राइसमा स आउँछ। सो यसको राइट एन्सर हुन्छ प्राइस। त्यस्तै छ विच अफ द फलोइङ वर्ड इज करेक्टली स्पेल्ड। फोरेन यो एफओआरआइजिएन रङ छ, यो एफओआरइआइजिएन राइट छ, एफओआरइआइजिएन रङ छ, यो पनि रङ छ। सो राइट एन्सर 2 नम्बर हुन्छ। त्यस्तै छ विच अफ द फलोइङ वर्ड्स इज सिनोनिम्स विथ द वर्ड स्टप। स्टपसँग कुन राइट छ। सो फर्स्टमै सिज छ, सिज भनेको स्टप हुन्छ, सो सिज हुन्छ। एलिमिनेट भनेको बाहिर निकाल्नु, कमेन्ट्स पनि हुँदैन, कमेन्ट पनि हुँदैन। त्यस्तै छ विच वान अफ द फलोइङ वर्ड्स कम्स बिट्विन मिनिमम एन्ड मिनिस्टर। मिनिमम र मिनिस्टरको बिचमा कुन आउँछ। सो यहाँ आउँछ मिनिमार्ट आउँदैन,
मिनिस्ट्रियल आउँदैन, मिनी सिरिज आउँदैन, मिनिमाइज आउँछ, मिनिमम र मिनिस्टरको बिचमा। सो अब अर्को हेरौँ। आई वाज नर्भस अबाउट माई इङ्ग्लिस एक्जाम बट आई पास्ड विथ फ्लाइङ कलर्स। विच अफ द फलोइङ रिफर्स टु द इडियम अन्डरलाइन इन द सेन्टेन्स। यहाँ छ पास्ड विथ फ्लाइङ कलर्स। सो आई स्कोर्ड मिक्स्ड ग्रेड्स, स्कोर्ड लो ग्रेड्स, स्कोर्ड हाई ग्रेड्स, स्कोर्ड एभरेज ग्रेड्स। सो यसको राइट एन्सर हुन्छ ग्रेट सक्सेस हुन्छ। फ्लाइङ कलर्स भनेको ग्रेट सक्सेस भनेको स्कोर्ड हाई ग्रेड्स हुन्छ। सो यसको राइट एन्सर हुन्छ स्कोर्ड हाई ग्रेड्स। यो हो हाम्रो 75 मार्क्सको मोडल क्वेसनको सोल्युसन। अब नेक्स्ट डे हाम्रो नेपालीको एक्जाम हो। नेपालीको एक्जामको पनि हेर्न चाहनुहुन्छ भने हामीलाई सब्सक्राइब गरेर लाइक गर्नु होला र कुनै कन्फ्युजन भए कमेन्ट गर्नु होला, कमेन्टमा रिप्लाई गर्छु। थ्याङ्क यू अनि बेस्ट अफ लक फर एक्जाम।